snow. Let it snow. Sa tabi ko ng madyaman namin na nami, basi-basi at ang mahita daripada di luar narap kursi, tapan malima. 5, 1 bangku. Abang Widi, Bang Widi ada 3 bangku lagi nih, yang 4 tempat.
mulai nama acara ibadah di Bagasan Tikion tapahohoma nang masuk mamongoti bagas gereja barisan prosesi pinangido di hamuna amanami inanami saluhuna jongcong mahita. Musik. Kamu aman namin na pasobulong, remaja, dan anak sekolah minggu, sudah kita na pungu di bagas coron, upasata mima tuita salu na selamat hari Natal. Marulupulo matodita di namar ningot area tutubu ni sipaluai. Las ni roa bulut do boringinod di tonga-tonga ni saluhut halak Kristen. Beta mahita marsobat wadopanna, tedeho magwarna, ainunga di patongon Kristus nagabe partano batoan ni hatua otta. Hudul mahita saluhuna. Atong alia kadungan taparadi madirita, tasoba matuhatai di bagasan lasni roha, tabari tahun ma, nunga tubuh Kristus, nunga songgop hadameon, asa saluhut jolma, taruli di lasni roha, naung pinaradi ni Kristus, mari demahita.
Marhite-hite gowarni de bata ama. Dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gowarni tod di parbadia. Na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani. Jalanunga huidahami. Jalanunga hu hati dakon hami. Dohot hu baritahon hami. Tuhamu hanguluan na saliling nililing na. Na dilabung ni amaihian, jalanong patar di hami, haleluya. Martangiang mahita. Ali di bata ama na di banua gijang. Puji-pujian. Hasa ngapon. Dohot hama ole teon hosobon hami tuho. Marningot silehon lehom mina balgai. Tuhami jolma na di pardangulanon. Ima anakmu. Yesus Kristus. Na sinurum sian banua gijang alani hami. Gabi na dangol do ibana jalana pukus. Pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Betlehem. Asa mamor hami. Sai rajai jala togu-togu hami. Marhite-hite todim. Asalam huida hami. Godang ni holong ni roham. Napi na patar ni anak mi. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita. Debatado mula ni nasa na adong jala ibana na puna saluhuna nuaing begot tama songo dia panidangyon ni bibelta taringo tu panupaon dohot pangaramotion na di nasa na adong di mulanay nunga adong hatay jala saor tu debatado hatay jala debatado hatay ima na saor tu debata di mulanay saluhuk nai marhite sian hataido ubain na majadi jaladang adong nanggosada sian nang jadi i naso marhite sian hatai di bagasan hataido hanguluan laos hanguluan ido panondang ni hajol maun namar sinondang do panondang di bagasan na holom alai dang dijakon na holomi. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudera raya, dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Berfirmanlah Allah, jadilah terang, lalu terang itu jadi. Allah melihat bahwa terang itu baik, lalu dipisahkannyalah terang itu dari gelap, dan Allah menamai terang itu siang dan gelap itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari pertama.
Tatangihon ma pati ni debata dihita di borengin parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di Pesalmen 10 ayat sada. Songonom manidok. Endehon hamu ma di jauh bae denai baru sada. Ainunga di pabahen ibana aka halongangan. Nunga di tupahi siamunai do tanganna nabadiai ibana. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon no bartu patimi amin. Alai nang pesongoni uhum mani debata, alai setongdo tidak dati jolmai mangulahot dosa, dang parduli nasida di hasitongan dohot hati goran ni debata, hajahaton tung takas masa di ngulu ni aka na marhaha marangi di hajol maun, tabigima panidangyon ni bibilta. Ai marsapu mudar do tangan muna, jala marsapu hacahaton jari-jari muna, bibir muna maka tahun gabus, dila muna mamikiri hajukaton, danga dong nanggo sahalak na jauh-jauh di bagasan hati goran. Jaladang adong na manguhum di bagasan hasitongan, ganup marhaposan tuna soada. Jala di hatahon naso hasea, marhanguluan hinamago nasida, gabe di tubuhon jea. Marlojong pat nasidai laho mangulahon hajahaton, jala humalaput nasida mandurushon mudar naso marpipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai, partabanon dohot hamagoan di aka dalan nasidai. Ia dalan hadameon dang ditanda nasida, jaladang adong uhum hasitongan di aka dalan nasidai. Laos nasida palehu-lehu dalan nasidai, manang ise namar dalan disi, dang tagamon tandaon hasonangan. Marsipal dihilala akan na oto, ala di dalan pangalosen nasidai, dohot dibahen aka hajahaton nasida, luhut do si panganon dihagehahon rohan nasida, jalan nunga pola dolos nasida, sahat tu aka harbangan ni hamatean. Token manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala maroha nasida dibahen hinamago, moror do akan nasida jala lalo-lalo songon parmabuk, jala tarbodu do sude habisukon nasida. Ibana mangarsik aka batang aek, gabe halongonan dohot aka mual, gabe tano bakal-bakal. Tano bosar hian gabe garaga, ala hajahaton ni aka pangisinai. Dungin lam otik ma ianggo nasida, jala tarjiput dibahen pangarupaon, hinamago dohot pardangolan. Ibana mangusehon haliaon tu aka iduk, jala dililuhon nasida, dihalongonan suada dalan. Amin.
Mari dimahita. Laos jong choma. Huriani tu hata Roma hita manconok tu adupan ni debata tatopoti maaka dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogon naso hatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhite sian pangalasyan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami. Pardinggan basa jala para si roha doho Allah ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhut. Jala suruh matod di parbadia tu rohan nami be. Asa terbahen hami manguliho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami Tuhan uluan nasora sudah. Napinar bagabagam dia kana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosatna. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu. Marhiti sian akadosam. Jalanunga dilocai ho ahu. Marhiti sian akahajahatommu. Ahu tutu. Au sadiri manelisei akapangalusim. Alani hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akadusam. Hasa ngapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimahita.
Batani di bata turpu epistel di parpunguat tabor nginon. Tarsurat di Matius bidusada mamuka mesian ayat 10 aluru di ayat 20 songonom matar surat di si marsika sori mahitam majahasa. Yang hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabe-gabian do ibana sian tod di parbadia adorang so masih padohonan dope nasida. Alai dina songoni dope tahi ni rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongammu sari pemuse ana sianto di parbadia do nanaing tubuh di ibana. Masa pe sude nai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti sian panurirang na namadok. Ido sahakna martua do akan na tumangihon hatani di bata jalan na upeopsa. Amin. Mangaradi ma liturgi na patuluhon. Asini roha dot holong ni dibata tu jolma pardusa di pasahat do marhiti baga-bagana naikon si paimaon jala si haposan ni jolma pardusai sian narubi nunga di pabotohon hian si palua jolma pardusai ay songonon do holong ni roha ni dibata di Portibion pola do anak na nasasay di lehon asa unang magu ganup na porsia di bana asa hanguluan na saliling nililing na di ibana ay dang na disuruh di bata anak na itu Portibion asa uhuman na naing paluan na do Portibio tahe umbahen na disuruh. Jala siap ponok kuma gana-ganaan ni akana ni uhirmi dohot gana-ganaan akana tinuang mi siat tonga-tonga mi jadi dang beho marsoba tu jadi-jadian ni tanganmu. Ari ondo na dijadihon ni Jehovah marolop-olop jala malas ni roha mahita disi iya le Jehovah saya manupak maho iya le Jehovah saya homa membahen menjadi hehe dosa dah halak si nuru ni debata si Johannes do goarna si tidangi do ibana umbahen naro asa di hati dakon panondangi anggiat gabe porsea paluhukna marhite sian ibana dang apala ibana panondangi nama katidak ko panondangi do itahe alai nunga mandok ro uju itu Portibion panondang nasitongi nama nodangi nasa jolma di Portibio kiedo ibana jala marhite sian ibana do majadi Portibion habe dang ditada Portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabe dang dijakon akana ibanai ibana alai manang piga na majak kon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ide batana sida akana porsea di guarna
ima akan naso tubuh siang mudar, manang sia sakap di daging, manang sian sakap di bawah, tung sia debatado. Mari demahita. Sasau ni baga-bagai ima marhite hau tutubu ni Tuhan Yesus ibana do debatana rotu portibion hataina gabe daging humokop hita jolma pardosa ibana do namana luhon dosa do tamatean songono do barita hau tutubuna dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangon parjulu mai uju di gonggomi Sikrenius tano Syria jadi borhat ma sasudi asa disurati ganup tubona ni pinasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana pasuraton dirina rabdo hot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida gokma ari ni hangoluanna ditubuhon ma anak buha bajuna di borhosma di peakon matu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborongin di ladang na di sini akka parmahan manginani pinahan nasida jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma alai didok suru-suruani ma tu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do kubuan do tuhamu parsaulian ni sadok bangsoi ai naung tubu do dihamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuani on ma patinadan dihamu poso-poso do daputan muna nabi norhos pea di panggagatan jala tepuma adong dongan ni suru-surani torop akka parangan parbanua gijang di puji nasida do debata madok hasangapon ma di debata na di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani. Jala dinalawi yakka suru-suruani sian nasida do pak gijang masih padoham ma akka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saun na pinabotohon ni Tuhan itu hita jadi hatok manasida lau tu si
gabe jupangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida diberitahon nasida ma buah-buah naung dihatahot tu nasida taringo tudak danaki jadi sudi nau begesa longang bedo sialan na hinatahon ni akka parmahani tu nasida. Iya si Maria dipep do hatai sudena jala di pausor husur di bagasan rohana mula do akka parmahani dipasangap jala dipuji-puji do debata alani sudena binege nembinge nasidai songon nang di hatahoni tu nasida. Nuaing rimah hita jongjong taha tidakon maha porsiaw tay songona hina tidakon nidongata saha porsiaun di sadok portibion rak mahita madok au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman itu dumon si Maria nagebe-geben si Anton di parbadia adorang soa bubuan ido tu hata na tu mau na bernit di pangumuman ni selatus na mate tarpajal luibana di hau pinar silang na tua tu bano toru dong di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo laudul tu siamun ni debata Jehovah amanai parkuku na sohatu dosani di sima ibana pai mamuluk so utoraun mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dohot dihanguluan nasora sudah amin hudul mahamu nuaing sahak mahita dinapagalakon lilin natal songon hatarida nilas ni rohata panodang bulun ima tu hata Yesus Kristus nang rotulia portibion mabuan haluaun di hita jolma manusia hujau hamima asa rotu joluun ima amang padita kutahayan Roma na mewakili parhalado na mewakili sekolah minggu na mewakili remaja doh na poso bulung na mewakili ruas ina na mewakili ruas ama na mewakili ruas lansia.
Pinangido matu parhalado laho mangkalaki lilin ni salut ruas ni Uriata. Tuhamu parhalado borhat mahamu galahi hamuma palito sodang lilin ni sude ruas ni Huriata. Jongjong mahita sa luhuna. Maridde mahita sonang ni borngin nai. Dalam lirik Silent Night Lilin kita angkat.
muse. Nuaing tabegema sunggul-sunggul dihita di bagasan borngin natalon. Na perjolo Ari Sadarion 24 Desember ima pesta borngin Natal di tonga-tongani huriata saluhutna. Tapatu pado tolu sif jam ibadah di bagasan Sadarion mamuka sian pukul 15 botari pukul 10 laos napar pudima sa ditikion pukul 10 sia wib laos di bagasan parjupangan parsauranon papungu pelia dohita anon tujolo ima si pasahatota tu sekolah tinggi teologi ya HKBP do tu sekolah padita HKBP napa dua hon marsogut 25 Desember 2020 sada ima pesta Natal naparjolo tapatu pado disi ibadah opat sif opat jadwal ibadah ima dipukul onom manugukna berbahasa Indonesia. Napa dua hon dipukul walu tolupulu berbahasa Batak. Napa toluhon pukul 10 sada wib bahasa Batak. Jalana parpudi pukul 10 walu wib bahasa Indonesia. Di Parade Huriat tado acara khusus di pesta Natal marsugut laos tayungok maamang inang Roma hita saluhutna laos tapatu pado diganup ibadahi ulaun nabadia manang perjamuan kudus asa mangaradi mahita tusi napatuluhon naparpudi di hari Minggu 26 Desember 2020 sada ima pesta Natal napa dua hon tapatu pado disi Minggu dohot ibadah ima sian pukul pitu naparjolo pukul sia pukul 10 sada dohot pukul 10 waluip las tapamasa do disi padidion nabadia tu poso-poso ima di parminggon pukul 10 sada wib songoni ma pinabotohon tu ita saluhuna hobar tu parsagini jadwal wik nama dohoti ibadahi tajalobima marhite-hite barita na di-share sian ama ina parhaladoni huriata moliate ma tauduti ma mari de mahita los tapasa ma pelian sada a dohot sadabi
martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jamita di pesta Natal Bornginon tersurat di Pesalmen 147 Mamukka sian ayat sada sahat ayat 10 sada taringot tu puji-pujian di debatasi toppa sasudena. Haleluya aiding gaddo edde honotto debatatta ai hasudungaddo ibana tama papuji-pujion. Jehovah dona pauli Jerusalem ibana papungon halak Israel akka nama pare. Ibana pasabam akka parroha bojok jala didiliti akka bugang nasidai. Ibana ubilang torok ni akka bitang di jodo guarna sida sudena. Tibuldo tu hatai jala pergogos itu tu dang habilangan parbinoto annai. Jehovah paheheon akka nanirupa dipatukki tu tano Yanggo akka parjahati. Mare detari parmahamu upuji Jehovah marititi hamoliateon palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti maritihite uobun. Ibana paradehon udan tutano on. Ibana patubur duhut di akka dolok. Ibana mangalehot tupinahan gagaton nasida. Nang tu akka anak ni pidong sigak akka nang ngoak-ngoak. Dang lomoro ana mida hagugun ni huda. Dang lomoro ana mida hayan ni bawa. Di halomohoro ani Jehovah do tahe akka namak kabiari bana. Akka namak kalunguton asini rohanai. Ima sahana hamuna akadongan na punguno aing dison namarlas ni roha dohi tadi bagasa Bornginon mamestahon parningotat di hatutubun itu hatta si paluai marhira-hira 2020 sada tahun nauk salpu atik pehu pikiri do bohanya tingkat kenyamanan muna rotu garijaon. Anggo mangihutop pengalaman na 2 hari marnatal nunga cukup B2 shift ibadah Natal manang silent nighton. Alai kupikiri mamuse mabait 3 hari. Naking jam 15 tong do torop akka ruastai. Lam torok mamuse pukul 10 lam torok muse hamuna pukul 10 sia. Jadi pengalaman mon tu akka arina mangihut molutuk sono pe tingkat kenyamanan muna na hurang pas mangidu maaf tu hamuna. Songon barani pinah di Bethlehem songoni manang hita di son. Laho mamestahon mga lopitangan madok mauliate maredde tu Jehovah. Dibuat do turpukon siap pesalmen. Na mabaik kesimpulan sia sudi ayat sada 110 sada nakigani. Ima mangedehon edde di Jehovah bernyanyi untuk Tuhan. Kaitanna tu kelahiran Tuhan Yesus ima pemberitahuan Allah terhadap dunia ini terkhusus kepada penggembala pada waktu itu. Malaikat itu bernyanyi pawahon ng tubo
Tuhan Yesus di barani pinahan. Nyanyian saudara-saudara adalah mempersatukan orang untuk berkumpul, berkomunitas, untuk mendengarkan nyanyian itu. Hati-hati pertuni Tuhan Yesus sekitar di 2020 ada tahun nak salpu. Di sada borngin, jelas do borngin. Aong do marjaraki sekitar tu pitu manang tu 10 kilometer antara Parmahani nganani Parmahani yang merasa kedinginan tempat Tuhan Yesus lahir. Tu sima di Papua suru-suruani maredde ma suru-suruani. Hasangapun ma di debatana di Gijang. Itu nyanyian. Edde dui. Dame ma di tanon. Artinya langit dan bumi menyatu dalam kelahiran Tuhan Yesus itu. Dalam penciptaan saudara-saudara, manusia itu sudah menjauh dari Sang Pencipta. Tetapi dalam hal kelahiran ke Tuhan Yesus berhite-hite edei hasangapun ma di debatana di Gijang menyatu damai ma di tanon. Itulah makna daripada kelahiran Kristus yang dibuat oleh Mazmur Daud. Bagi hamu matuson 200 tahun sebelum Tuhan Yesus Kristus sudah dinubuatkan. Muluh yadi bagi hamu hal profetis panunirangon nubuatan sesungguhnya anak manusia itu lahir. Jadi 200 tahun sebelum kelahiran Kristus nunga dinubuatkan di Papua Jehovah marhite-hite panurirang. Asa molo dak didokko dison kelahiran Nabi Isa, bukan. Dak kayai dokkon kematian Nabi Isa, alai kelahiran Tuhan Yesus. Na dipelintir halak Timur Tengah doi. Kebangkitan Yesus dakah kebangkitan Nabi Isa. Jadi di dokma diturpuk tahun 200 tahun sebelum kelahiran Kristus itu ede homa ede di Jehovah. Karena apa kita bernyanyi? Gereja itu harus gereja yang bernyanyi. Rap doh suru-suruan ni deh kau ma di Jehovah inna didok di sidia sadai dok tai dua ainunga di pajongjong Yerusalem yang mempunyai arti 200 tahun nanang roh bahwa Kristuslah yang mempersiapkan yang lahir itu mempersiapkan tempat bagi orang tebusan-tebusannya. Jadi bukan Yerusalem saja yang dibangun untuk tempat orang Israel, tetapi Yerusalem yang baru. Ede homa ede rabdo suru-suruani dalam kelahiran Kristus, dialah mempersiapkan tempat bagi orang-orang yang percaya iman. Jadi nunga di pature di sadi hita sada ingana Yerusalem ne baru. Ison huduk kudu hadohoi nang. Kuma susah do hita dijabut tabe. Tetapi ede homa ede di Jehovah naung pauliho Yerusalem
Bukan hanya sebatas Yerusalem yang kita kenal di dunia ini, tetapi Yerusalem yang baru, New Yerusalem, dipersiapkan, dibangun. Ida banairoko di Wahyu pangukaponi ingana taman no disi dang adong bedisi ado ilu-ilu dang adong benamale dang adong belas niroha. Idia pekarijo mamang dot tamu nenang ingok maborginon bahwa Tuhan Yesus na tubui ima paulihon inganan Jerusalem na baru bisima kita marsonang-sonang. Tepuk tangan majolo kita sudah. Unang pabuah mua gitu ise dihalahadang adonge. Ima dihalahadang adonge. Saya sudah 5 kali mengelilingi Timur Tengah Arab. Tangado. Dihita duhina tubuh di Betlehemon. Alai soto ngadok pikiran muna Tuhan Yesus tubuh lahir di Barani Pinah di Betlehem. Bukan sesuatu hal yang kebetulan. Ibu Tuhamudo secara ruang lingkup kelahiran berkat keselamatan itu seperti kelahiran Tuhan Yesus itu tidak berdampak menjadi sukacita bagi kita, tetapi mungkin juga penderitaan yang kita alami. Buktinya ngambil bulan si Maria. Iko mula ibana tu Betlehem. Pasurato dirina karena ada sensus. Wamu makainang makilala taringo tu hamil yang sudah injury time nang sorang ma kemerdelem may bana siya Nazaret. Tu Betlehem. Nang Betlehem nunga Palestina be. Tang Israel be Betlehem. Perdalem may bana do si Joseph. Itogu-togu may bana do si. Padahal yang mau lahir ini adalah juru selamat, tetapi hidupnya kelelahan dan menderita. Dan setelah lahir dia juga dibaringkan di kandang domba, bukan di tempat persalinan. Dan setelah dia lahir juga, penderitaan itu semakin besar karena semua bayi dimatikan oleh Yerusalem. Herodes. Jadi belum menderita hosanari nang marsahit to. Hati pakmu maol ho mengatur anak kamu, maol ho mengalului sinadongan ni alai kod didok mu semarlas ni roha edeho di Jehovah ima penderitaan ni satok kidoi dak sedia nani aemon martibakon Jerusalem yang sudah dipersiapkan tempat bagi orang-orang percaya. Ima huhaposi dia kamang dot tamunak kainang. Bisok kita meng nabuha pita lului artai tong do hodoha kita menderita do hita disoppe hita di gereja tong do mohopak kita dang adong hudula dang nyamak kita ikolau masih Maria songoni dauna alani sensus penduduk pareta siapa mareta madokon pasurato diri dai komula sude. Tubuh may bada mo di Barani Pinah bukan karena kemiskinan, buah matuhamu. Ia si Maria do si Joseph itu adalah keturunan daripada Daud. Daud itu sangat kaya dan disanjung-sanjung sampai pada saat ini. Dan ada peparan ni si Daud na pugus. Tidak ada itu. Tetapi ala na sensus pendudukon mulutung adok pe motel, hotel. Nungga perjolo halahan mabuati. Jangan dong bingana. Itu tu hidonya jabuni jolmai. Itu tu hidonya pituni rohani jolmai. Tetapi mereka tidak membukakan itu. Akhirnya ima kandang domba. Barang pinahani isido penuangi. Di sini. Jalan nungga huberengi inganan hatubuan Tuhan Yesus. Di sini pe. Digijang ni tempat kelahiran di Tuhan Yesus somma ibam gereja
Jala di samping nai musa ima gereja Katolik. Suguk rahasia ronon namanya Indosiar live sian Bethlehem tentang ibadah kelahiran Tuhan Yesus. Jadi Ragna Pugus memang itulah tempatnya. HP Roma musai marsobat usi mabuan aka pilihan habotuan mai tu si Herodes na haus akan jabatan di boto di batado ujungna mamelok maka parwasa purbaon dak sia dalan nebe tu nasingi jalai suru mamusai rode batamat doko Joseph buan si Mariai buah poso-poso isiani saunari lama jolo hamuna minggat tu Misir na deuan ninangon sian Kairo Misir ima tempat ni Tuhan Yesusi tu Mount Sin Gunung Sinai adong 12 jam sian Gunung Sinai tu Bethlehem adong 23 jam manang 4 jam alaikum marhaludi maibana tusi halahina tulu. Itulah rancangan Tuhan. Dalam arti keselamatan itu tidak semudah yang kita pikirkan tingkat kenyamanan. Alai dukon tersilang ibana. Hei ibana, manaik tu Banua Gijang ima padidangion haporsiatai duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Tusiman nok kita akan nahudukanon nalujaon na tumatangison hudul mahita tuinganan Jerusalem na pinaulinai bisiamun ni dewata didiai hapor siau taido paturehoni na padua mused deho kamu marap do suru-suruan edde di Jahoba ibana pamalu makasahita iya akasahit pedi pamalum buktinya setelah Tuhan Yesus itu banyak dia buat parabel-parabel mujizat-mujizat sebagai pertanda namar sahih dia pei sembuh healing dakkolan na pamalum namar sahih tibana alai surya kapirok namar tonga-tonga langit ipa buah iboto ibana do darapati nabirong hau pedi ibana do warna hau jabu at-tajau do takalan nasing Tuhan yang menamai itu semua ido banna di dok edde kamu ma edde di Jahoba jadi hamu nang ido au sugari paredde hita sonan ido non sia bohitau petarida do face on bere kamu mahala na selalu paredde asing ni na hutad daun ikut saya wajah neon labok do berengon berek kamu makai na nagurang merpikiran akonna balajona seminggu sebulan holan na merpikir 24 jam berek kamu ma raut wajah nai nunga menumbuh disiakan na hitam-hitam ina aleo sugari manuci hamu manggosok kamu mangalopamu sambil maredde hamu dan lujamu itu mengedde dia pe ala atong edde muna unang saya menyinggung ala liling mula amat tai pulangkan saja inak bah edde na menyinggung doi edde na konstruktif mak na membangun mak na papunguh mak songon edde ni suruh-suruh ni Banua Gijang doh Banua Tongaon bumi jadi menyatu imak kamangate pareta hudok kodo tu pedida Joshua dia husahat carai niko ile mak ngading gabion on gatti babaon in bana tuluaya pe alai sada mahata tana mai perjulu masonang di borongin nai padua homma malam kudus patuluho silent night jadi huberek do hamunaking ede do naing neraku do jadi mengarah Tuhan majuan nang majuan industrialisasi yang maju dan modern tersuruh be makan kotai marsiazar marhata na asing
asa boy diikuti zamanon. Ngamaol be, ngamaol. Adong do tes kita tu bang Indonesia, aong tes tuson, merluba-luba 220 juta, mengalului perkerijuan, maredde maibana. Dalam hal bernyanyi, orang yang bernyanyilah orang yang pintar menarik ton dan sekaligus dia melihat masa depannya, keselamatan yang sesungguhnya diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jadi selamat Natal ma dia kasih Tuhan nami teh, ya. Sono ma baik kamu tahun narok, dah. Dia munak karuas nami teh sudi, doh na di luarana manginang doh na poso, maaf majolar songoni, kupikiri do nya monitor di si, alai tahun naro di catatan media halakoni, kang di subiau bernatal tahun naro di ibu kota Jakarta nama Martang yang Mahita. Mulia tema Tuhan diborngin Nabadia Silent Night. Marningot hatutubu ni anakmu Yesus Kristus si paluai. Di sosoi hodor hanami na pungudison. Asa maredde hami diho. Asa menyatu hami ngulu namion keluarga nami be. Doh Banua Gijang ay nunga roho membangun papunguhok kami asa sahat kami tuinganan na pinaradim jala kami pe gudang do paru kilon namar sahid diharoro ni Kristus Yesus sudero sahid di pamalum gabe pas pamatangna om malas ni rohanami di bagasa borgin nabadion lopok kom itu bagasa rohanami molo pula penonak karuas mon amanami o di gudang ni pergumulan na saya amonak kom mapamalum manamar sahid apuli manamar sak pergugui makan nagale akan mga lui jabatan do perkarijua patong-tongom ma alay laos usipom matu nasida asa maredde nasida ibagasak Kristus Yesus calo matanyangon amin. Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian, mari kita sambut firman Tuhan sambil kita bernyanyi dan kita menyerahkan persembahan kita yang akan kita serahkan ke Sekolah Tinggi Teologi HKBP. Kita bernyanyi. Yesus,
siat caratai. Hamu akan nahina holongan tada naung tubuh Yesusi edehoma jahuba aibana do pardenggan basa napaluahon jala paulion. Edeho majahuba aibana do panopa namar mudu-muduhon na tinopanay. Edeho majahuba di bagasan haserepot do tolop-olop.
tatangnya koma pilihanon. Ali de batama nami na di Banua Gijang hodo arorwan ni salut sileo-leo na dinggan do nasaw libasa na mauliutus. Upasatami masyanan nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasya kami pilihan o patibulo na rajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhititi toddim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mau liate tuho, marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadari onang uluan siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sordako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutoddi munabi. Selamat hari Natal madihamu saluna. Alusiamuzo, selamat hari Natal madihamu. Merry Christmas.